Ranah Minang. Have you ever been destroyed, waiting for that call? Growing sick within. Oke, assalamualaikum, Uda Uni Ranah Minang, dunsanak-dunsanak kasadonyo di mana pun barado kini ko, ya. Mudah-mudahan dunsanak dalam keadaan sehat, dalam keadaan sejahtera, dalam keadaan elok sadonyo dunsanak-dunsanak Ranah Minang, baiak nan sadang di rantau maupun yang masih di kampuang nan sadang bakapi-kapi sajo mah. Nah, kini ko baliak lo awak bacarito lo baliak di carito Ranah Minang Rumah Gadang. Oke, pambahasan awak kini ko dunsanak, kito nostalgia baliak ka maso dulu baliak. Samaso ambo sekolah SMA lah, ya kan? Yo, mungkin di tahun itu terjadi satu musibah yang cukup menggemparkan Ranah Minang di mana pun dunsanak-dunsanak Ranah Minang tu ado. Musibahnyo tu adolah tabakanyo Istano Basa Pagaruyuang. Jadi dunsanak, caritonyo dulu, mungkin lebih pastinyo ambo ndak tahu doh yo. Cuman kejadiannyo tu terlalu capek dan apinyo tu mungkin buliah dikatokan saminggu api tu masih iduik jo baru lai. Dan pemadam kebakaran yang tibo dari segala daerah, dari segala provinsi tibo tu dunsanak. Pakanbaru, Bukittinggi, Padang Panjang, Padang, pokok banyak lah. Kalau dihitung mungkin panuah parkiran Istano Basa Pagaruyuang tu waktu itu gitu. Jadi samaso tu di pamarintahan Bapak Bupati di Tanah Datar, Bapak Sodik Pasaribu. Di maso kapamarintahan Apak Sodik awak ko cukup memprihatinkan dan Tanah Datar cukup drastis naiak jadi kemajuannyo, berkembangnyo di saat pemimpinan Apak Sodik ko nah. Jadi, yo batua-batua ibo atinyo waktu tu mandanga Istano Basa ko tabaka. Yo ndak raso kama ka dikaduan ati ko rasonyo doh itu ah. Jadi, baalah, dek musibah ko alah tibo, mungkin kuaso lo bakandak, di sinan lo lah tabukak cokinyo urang Minang kecek urang-urang awak dunsanak yo. Oke, dunsanak-dunsanak Ranah Minang. Itulah carito singkek awak sabanta ko tentang kenangan tabakanyo Istano Basa Pagaruyuang. Kalau ambo carito panjang-panjang, wah, ndak muek durasi video ko iko tu kan. Oke, pokoknyo intinyo ambo baharap itu, demi kelangsungan channel ambo ko, mintak tolong ambo ka dunsanak nan manonton video ko, tolong takan tombol subscribe-nyo, sudah tu di komen, di like, sudah tu dibagi-bagian ka kawan-kawan. Bahaso Inggrisnyo di-share. Oke, dunsanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rumah gadang.